Halo, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Apa kabar semua? Selamat malam. Hari ini saya bercadang untuk membuat sedikit perkongsian santai lah. Dan bila kita melihat kepada apa yang berlaku petang tadi jam 1 petang, kita buat perkongsian, tetapi apa dia cakap ni? Diganggu oleh, bukan dia diganggu, dia cuma bunyi angin kan, ombak bunyi angin, jadi mungkin kurang jelas sedikit lah. Okay, jadi hari ini kita cuma kongsi-kongsi santai, sebab tadi ada beberapa sahabat-sahabat beritahu yang apa ni, perkongsian jam 1 petang tadi itu kurang jelas sebab angin dan sebagainya kan. Jadi kita coba untuk berkongsi apa yang telah saya kongsikan pada jam 1 petang tadi secara santai lah. Dan kalau contoh macam sahabat-sahabat semua mungkin mahu berkongsi juga, lagi baiklah, maknanya malam ni kita coba untuk santai-santai. Kalau contoh macam suara saya kurang jelas begitu, silakan. Jadi kita boleh coba untuk kuatkan suara. Okay, tadi petang jam 1 petang tu kita cuba berbincang berkenaan dengan tips menjadi orang luar biasa, ya. Dan telah saya nyatakan tadi berkenaan dengan tips tersebut ada 3 untuk jadi orang luar biasa. Pertama, kita hendaklah tenang. Kedua, rendah hati. Ketiga, permudahkan urusan orang lain. Sahabat-sahabat semua, kawan-kawan, dalam kehidupan sebagai seorang manusia, kita ini semua, termasuk saya, kawan-kawan semua mau jadi orang yang luar biasa, extraordinary. Dan benda ni kita boleh nampak kalau contoh macam budak-budak kan, satu lah, kalau di sekolah ada budak-budak mau jadi Ultraman, mau jadi Power Rangers dan sebagainya, macam-macam lah. Jadi semua manusia ada kemahuan itu, luar biasa, mau menjadi orang yang lebih luar biasa, sama ada luar biasa dari sudut pekerjaan, bidang dan sebagainya lah. Cuma saya memberikan tips berkenaan dengan bagaimana untuk kita menjadi orang yang luar biasa. Tajuk yang sangat mungkin berguna untuk kita lah. Itu yang kita coba bincang tadi lah, ya. Terima kasih semua yang sudah hadir di dalam live kita ni. Rosma Jana, Lieutenant Husaini, Musliha, Abang Kamil, Kak Salzana, Azrina, Hazwan Samsudin, Abdul Hafiz Alba, Jasmine Yusof, dan juga ni sahabat saya daripada Kinabatangan ni kan. Jadi kalau contoh macam ada yang mau sharing-sharing ke dan sebagainya ke, mungkin kita boleh share malam ni lah kan. Saya ambil masa yang singkat ini untuk kita berkongsi apa yang telah saya kongsikan jam 1 petang tadi lah. Assalamualaikum Abang Fahnan, salam maghrib, Alhamdulillah jelas. Yang tadi tak berapa jelas. Ya betul Mus. Tadi waktu live tadi mungkin ada gangguan angin kan dan sebagainya, tapi sekarang kita coba untuk jelaskanlah apa yang coba kita bincangkan tadi kan. Selamat datang yang baru datang. Kita kongsi-kongsi. Tidak semestinya saya bagi perkongsian ini saya orang yang hebat, tidak ya. Cuma kita coba berkongsi lah. Sebab as a human, kadang-kadang kita akan rasa sedih, marah, emosi, benci dan sayang dan sebagainya. Semua ini merupakan rangkuman-rangkuman emosi as a human. So kalau contoh macam kita tidak mempunyai perasaan-perasaan ini, kita maknanya bukan manusia lah kan. Macam tu. Dan tips untuk jadi orang luar biasa ni saya ingin jelaskan sekali lagi, sebab saya
panjang-panjang lebar ni saya mau bawa kawan-kawan saya yang lain mungkin boleh berkongsi kan bersama dengan saya. Saya jelaskan sekali lagi, saya bukan orang yang arif dalam bidang ini, cuma sekurang-kurangnya saya bertekad untuk memberikan manfaat kepada sahabat-sahabat, khususnya dalam FB saya lah. Sebab tahun 2020 saya diberi semangat oleh sahabat saya ya, cara yang selalu menjadi moderator dalam program kami lah, dalam program saya lah, kita atur sampai jadi dia merupakan sahabat yang baik. Dia merupakan sahabat yang banyak memberikan sokongan dan juga dukungan. Kami memberikan cas-cas positif di antara satu dengan yang lain, dan syukur ada kekuatan untuk buat live supaya kita berkongsi dengan semua lah ya. Baik, untuk kita jadi orang yang luar biasa nih, Waalaikumsalam warahmatullahi. Prince Hanas ya, ini seorang insan yang banyak berkongsi dengan saya juga. Hai semua. Oke, baik. Untuk menjadi seorang manusia yang luar biasa, supaya kita disayangi, menyayangi dan sebagainya, tips yang boleh saya kongsikan sini adalah yang pertama sekali, orang yang luar biasa nih, pertama dia tenang. Tenang maknanya adalah apabila kita berhadapan dengan sesuatu benda, kita akan tenang dengan masalah. Yang mana saya kurang gemar untuk menggunakan perkataan masalah, kita tukar kepada ujian. Tenang bila berhadapan dengan ujian, tenang bila kita berhadapan dengan pelbagai dugaan sepanjang hidup kita. Dan apabila kita tenang, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya urusan kita akan mudah ya. Ada orang tanya saya, bagaimana untuk kita jadi orang yang tenang? Sebelum ini saya pernah kongsikan kan, maknanya 3 tahap kehidupan seseorang itulah. Pertama gembira, kedua bahagia, ketiga tenang. Gembira ni adalah apabila kita dapat sesuatu. Contohnya kita dapat makan benda yang kita sukalah ya, kita suka makan coklat, kita rasa happy. Kita suka makan bakso yang pedas, kita rasa happy ya. Itu gembira. Bahagia adalah apabila kita berada di samping mereka yang kita sayang, adik-beradik, sahabat, mak bapak, suami, istri. Maknanya ini di antara kelompok-kelompok insan yang terdekat dengan kita, yang mana bila kita dekat dengan dia, kita akan rasa bahagia. Dan tenang pula adalah peringkat apabila hubungan kita dekat dengan Tuhan. Bila kita bertuhankan Tuhan, bila kita bertuhankan Allah bagi yang Muslim, maka kita akan tenang. Kerana kita beranggapan bahawa apa yang berlaku dalam kehidupan kita merupakan takdir, ketentuan yang Tuhan telah tentukan kepada kita semua. Sebab itu, orang yang luar biasa ini dia akan tenang apapun yang berlaku dalam kehidupan dia. Sebab itu kalau kita tengok orang tenang, dia akan bercakap senyum, lemah lembut. Ada masalah dia akan cuba untuk maknanya menenangkan kita dengan menggunakan ketenangan yang dia ada dan sebagainya. Dan kita akan rasa tenang. Pernahkah kita satu masa kita melihat wajah seseorang, kita rasa tenang? Contoh, kita melihat wajah ibu kita, kita melihat wajah orang yang kita sayang, kita akan rasa tenang ya. Jadi itulah orang-orang yang luar biasa. Saat mana diduga oleh Tuhan, dia tenang dan dia bersyukur. Saat mana dia dimarah oleh bos contohnya, dia tenang dan dia syukur. Minda yang positif adalah apabila contoh yang saya berikan sebentar tadi, kita dimarah oleh bos, kita tenang, ambil apa
apa yang ambil kelemahan tersebut dan coba untuk perbaiki pada masa akan datang. Ya, maknanya kita tenang. Kita berada di jabatan ataupun di office, orang tidak suka kita, kita tenang. Orang benci kita, kita tenang. Ya, sebab tuan-tuan dan puan-puan, hati manusia ni kita tidak boleh paksa tuan-tuan dan puan untuk suka kita. Dalam dunia ini kita tidak mampu untuk memuaskan hati manusia itu sendiri. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah tindakan kita doa setiap hari dengan Tuhan. Wahai Tuhan, bimbing aku, pimpin aku, agar kehidupan aku pada hari ini dipermudahkan dan hatiku tenang. Ya. Biarlah apa yang berlaku dalam kehidupan kita. Kita telah usaha setiap masa dan setiap hari untuk jadi orang yang hebat. Ya. Dan dalam kita menjadi orang yang hebat itu, apapun dugaan yang berlaku dalam kehidupan kita, kita tenang. Abang Rosario sedih pula abang. Saya coba untuk mengkongsikan berkenaan dengan bagaimana untuk kita jadi orang luar biasa, sebab kadang-kadang saya pun rasa down dan saya memerlukan saya juga memerlukan sokongan daripada sahabat-sahabat saya lah, terutama sahabat-sahabat live saya di sini nih, ya. Jadi dalam keadaan tenang ini bukan semua orang boleh dapat, ya, bukan semua orang boleh dapat. Sebab itu mereka-mereka yang mendapat ketenangan adalah mereka yang hubungannya rapat dengan Tuhan. Sebab apa yang Tuhan bagi itu merupakan sesuatu yang kita boleh hadapi di dunia. Itulah dalam Islam cakap, dugaan yang kita dapat merupakan sesuatu yang Tuhan tahu bahawa kita mampu lakukannya. Kalau kita rasa dugaan yang kita alami, sebenarnya ada lagi orang yang sedang melalui keperitan hidup yang lebih berat daripada kita. Ya. Jadi mari kita jadi orang luar biasa. Kita jadi orang yang tenang. Kita jadi orang yang sentiasa tenang dan tenang, walau apapun yang berlaku. Sedih memang sedih, sakit memang sakit, terluka memang terluka, tapi kita anggap bahawa itu merupakan ujian daripada Tuhan. Yang kedua, orang yang luar biasa ini, tips yang kedua, orang yang luar biasa ini yang kita bincangkan tadi petang tu bersama dengan Chal, sahabat saya. Yang kedua adalah orangnya rendah hati. Bila kita merujuk kepada orang yang rendah hati ini, mereka ini merupakan insan-insan yang tidak sombong, ya. Apapun kelebihan yang ada dalam diri, sama ada mungkin kita seorang yang berpangkat, berjawatan dan sebagainya, tetapi kita ada satu nilai rendah hati yang menganggap bahawa kita semua adalah sama, ya. Ya, terima kasih kepada yang baru bersama dengan saya. Okey. Baik. Jadi maknanya di sini, ya, bila kita rendah hati, kita akan beranggapan bahawa kita hanya sebagai makhluk Tuhan yang mempunyai objektif utama hidup di dunia. Baik, kita perlu sedar bahawa kehidupan di dunia ini hanyalah sementara, dan kita perlu persoalkan dalam kehidupan kita ini 3 perkara. Seperti mana yang saya sebut tadi petang lah. Yang pertama, dari mana kita datang, ke mana kita akan pergi selepas ini, dan buat apa kita di sini. Saya cuba untuk tinggalkan persoalan pertama dan juga persoalan kedua, dan saya cuma mau fokus yang kedua. Kenapa kita berada di sini? Yaitu beribadah kepada Tuhan dan berbakti sama insan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita datang daripada sperm seorang ayah, dan kita keluar terpancar daripada satu tempat daripada ayah dan satu tempat daripada ibu, tempat pembuangan. Maknanya kita ni adalah
hina kan, maknanya begitu kan. So maknanya kita hina, kita datang daripada tempat yang maknanya terpancar daripada tempat yang maknanya tempat pembuangan air kecil dan sebagainya. Bila kita sudah menjadi seorang manusia seperti ini, adakah perlu lagi untuk kita sombongkan? Setiap nikmat yang manusia dapat ni sebenarnya ujian juga daripada Tuhan. Sama ada kekayaan, kepandaian, ujian. Mulut yang Tuhan bagi untuk kita pandai berbicara juga merupakan ujian. Semua yang kita ada ini merupakan ujian, sama ada ianya berbentuk kelebihan maupun kelemahan. Ya betul Kak Ros ni, kakak saya lah, daripada waktu saya first posting di Lahadatuk di Tanjung Paras, jadilah ikan di laut. Walaupun berada di laut yang masin, namun isinya tetap tawar. Betul ya. Jadi maknanya kita cuba untuk jadi seorang yang rendah hati. Kita tidak sombong dengan apa yang kita ada, sama ada keuangan dan sebagainya, pangkat dan sebagainya. Jadi orang yang rendah hati ini kita boleh kategorikan sebagai orang luar biasa. Kita tidak perlu menjadi orang-orang yang maknanya macam mana, orang yang ada ability like in the movie to be a mutant person, untuk jadi orang mutant, jadi X-Men, jadi Superman. No. Actually, kita perlu sedar, we have to realize that the reality at the moment is kita merupakan seorang manusia yang boleh juga menjadi orang luar biasa dengan 3 perkara ini. Ya, yang tadi saya sebut tenanglah, yang kedua rendah hati. Berapa ramai manusia yang pernah kita jumpa dalam dunia ini mempunyai rendah hati, dan berapa kali kita jumpa dalam kehidupan manusia ini yang mungkin ego dalam kehidupannya lah. Tapi itu juga ujian untuk kita dan juga ujian untuk dia ya. Ada juga manusia yang mungkin pernah melakukan kesilapan. Saya, sahabat-sahabat semua kita pernah melakukan kesilapan sama ada sebelum ni kita pernah buat silap, dan mungkin lepas ni juga kita akan bersilap. Begitu juga dengan saya juga merupakan seorang manusia biasa yang hanya berkongsi dengan tuan perempuan. Saya cuma alat Tuhan untuk sampaikan benda yang positif kepada tuan perempuan. Jadi maknanya kita ni bukan sempurna. Saya cuma alat. Saya bukan orang yang maknanya apa yang saya sampaikan selama ini bersama dengan sahabat saya orang hebat. No. Saya bukan orang hebat. Tapi kita cuba untuk menjadi orang yang memberikan manfaat kepada orang lain dengan apa yang kita ada. Ya. Jadi sebab itu kita kena rendahkan hati kita lah. So to be a extraordinary person, the first thing is tenang, supposed to be, and then the second thing is rendah hati. Ya, baik. Dan yang ketiga adalah kita permudahkan urusan orang lain. Kennedy ya, Hayawat. Terima kasih Kennedy, terima kasih yang sudah datang, terima kasih banyak-banyak. Kita coba untuk berkongsi sebab tadi petang, kalau tengok live tadi petang kan agak macam terganggu sedikit dengan bunyi angin. Jadi saya coba untuk buat live sekali lagi untuk menjelaskan apa yang telah kita bincangkan sebentar tadi lah. Okey, baik. Harap suara saya boleh didengari lah kan. Baik. Dan yang ketiga, untuk kita menjadi orang yang luar biasa adalah kita mempermudahkan urusan orang lain. Siapapun kita merupakan seorang guru, kita permudahkan urusan anak-anak. Kita seorang pegawai di suatu tempat, kita permudahkan urusan mungkin pekerja yang kita selia, ataupun mungkin ataupun mungkin mereka yang datang untuk minta bantuan dan sebagainya lah. Jadi kita coba untuk permudahkan urusan orang lain. Sebab contoh kita permudahkan urusan si A, dan si A ini bukan di antara mereka yang mungkin akan balas kebaikan kita, tetapi Tuhan akan pilih orang lain untuk permudahkan urusan kita. Macam tu. Tapi ada soalan tadi daripada moderator kita, Chal. Dia cakap macam mana pula kita sudah buat yang terbaik tapi orang tetap macam nak suka kita dan sebagainya, nak menghargai kita. Baik, saya itu tuan-tuan dan perempuan,
Saya pun sebenarnya juga menjadi seorang yang seperti ini suatu ketika dahulu, tapi disebabkan oleh perkongsian sahabat-sahabat saya dan sebagainya, jadi saya cuba kongsi dengan tuan-tuan perempuan, yang mana tuan-tuan perempuan, sahabat-sahabat semua, kawan-kawan semua ya, untuk kita menjadi orang yang lebih, maknanya untuk kita mempermudahkan urusan lain. Bila kita mengharap kepada manusia, kita mengharap kepada makhluk, kita bertuhankan kepada manusia, itulah kita akan menjadi orang yang sentiasa tidak puas hati, beralasan, menyalahkan orang lain, ego dan sebagainya. Tapi bila kita menjadi orang yang bertuhankan Tuhan, kita bertuhankan Allah, ya, apa yang berlaku dalam kehidupan kita, kita buat baik, orang tak balas baik, tidak satu masalah. Kita anggap itu merupakan satu benda yang kebaikan yang mungkin akan dibalas oleh Tuhan suatu ketika nanti. Tuan-tuan dan puan, hidup kita ni circle, bulatan, bulat. Sekejap kita di atas, sekejap kita di bawah. So itu ada satu pepatah menyatakan, what you give you get back. Apa yang kamu bagi, kamu akan dapat balik. Jadi kalau kita mau orang sayang kita, the first thing is kita kena sayang orang lah. Kalau kita mahu perhatian, kalau kita mau perhatian orang, so kita kena beri perhatian kepada orang lain. Kalau kita mau sahabat yang baik, coba kita jadikan diri kita sahabat yang baik. Kalau kita mahu menjadi sebuah keluarga yang baik, seorang insan dalam keluarga yang baik, jadi kita kena jadi orang yang baik terlebih dahulu dalam keluarga. Jadi maknanya jangan risau apabila kita segala budi baik kita itu tidak dibalas, ya, sebab mungkin tadi tidak balas kebaikan kita, tapi satu saat nanti, satu masa nanti Tuhan akan hadirkan kita seorang insan yang mungkin akan mempermudahkan urusan kita. Okay, terima kasih Mr. Lister, Sabri. Okay, terima kasih banyak-banyak yang masuk dalam kita punya live, saya punya live, ya. Jadi jangan elakkan untuk rasa kecewa dengan apa yang berlaku. Saya menyatakan seperti ini kerana saya juga pernah mengalami, semua manusia pernah mengalami stres, tapi saya pernah hampir mendapat depression. So di situ baru saya sadar bahawa saya perlukan kekuatan daripada satu tempat yang boleh memberikan saya ketenangan. Bila kita kaji, dapat nasihat daripada orang ni, baru kita sedar bahawa Tuhan akan berikan kita ketenangan, dan bila kita bertuhankan Tuhan, insyaAllah kita akan rasa tenang apapun yang berlaku. Selamat datang kepada semua, ya, Encik Sabri, Freska Jomaya is watching. Terima kasih banyak-banyak, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kawan-kawan semua, elakkan rasa sedih yang berpanjangan, sebab past is past. Benda yang telah berlaku, biarkan telah berlaku, kerana ia merupakan satu nasihat daripada Tuhan. Semoga kehidupan kita akan lebih tenang selepas ni lah, ya. Semoga kehidupan kita akan lebih tenang. Semoga apa yang kita lalui sepanjang satu hari ini, daripada awal pagi kita bangun sampai sekarang ni, mungkin ada dalam kalangan sahabat-sahabat semua yang menghadapi masalah, dugaan dan sebagainya. Sabar, marah memang marah, kita akan cuba share dengan orang lain kenapa begini, kenapa begitu dan sebagainya. Dan saya cuma mau bawa sahabat-sahabat semua untuk, kalau contoh macam ianya berlaku dalam kehidupan kita, mari saya ajak diri saya sendiri dan juga semua sahabat-sahabat kita bertuhankan Tuhan. Kita anggap bahawa diri kita ini tidak sesempurna, sebab nobody is perfect. Saya juga bukan perfect sangat. Saya juga sentiasa melakukan kesilapan. Dalam keadaan saya bercakap seperti ini, saya juga pernah buat silap, ya. Dan mungkin selepas ini saya juga akan buat silap. So itu kita perlu together, support each other, supaya kita boleh membentuk satu community manusia yang terbaik. InsyaAllah.
Orang cakap salah satu cara rendahkan hati kepada orang lain ialah belajar minta maaf sekiranya kita pernah uh, apa tu menyakiti. Macam mana cara meminta maaf dengan orang yang kita pernah sakiti? Baik, macam mana cara untuk kita minta maaf dengan orang yang kita pernah sakiti? Semua pernah, mungkin semua orang pernah melalui masa ini, maknanya waktu itu, maknanya ada orang sakiti kita, kita pernah menyakiti orang dan kita tidak tahu bagaimana untuk minta maaf. Caranya adalah pergi minta maaf. Kita rendahkan ego kita, ya, kita jumpa dia dan minta maaf. Benda minta maaf, tuan-tuan dan puan-puan, pernah saya sebutkan sebelum ini. Guru saya pernah cakap, dalam kehidupan manusia jangan lupa dua perkara: terima kasih, minta maaf. Kita ucap terima kasih, kita cakap minta maaf. Orang yang kita pernah sakiti ini sebenarnya dia tidak mau apa-apa, dia cuma mau perkataan maaf daripada kita. Tapi kadang-kadang kita terlalu ego untuk minta maaf kepada orang lain. Sebab kenapa? Kita beranggapan bahawa minta maaf itu akan menyatakan diri kita ini seorang yang bersalah. Sedangkan bila kita minta maaf, tuan-tuan dan puan-puan, kepada orang lain, menunjukkan bahawa betapa kita ini ingin menjaga hubungan tersebut. Kita tidak mahu bergaduh berpanjangan dan sebagainya. Sebab itu kenapa dalam Islam cakap jangan lebih 3 hari. Begitu kan? Maknanya kita kena saling memaafkan di antara satu dengan yang lain. Namun pada masa yang sama, sekiranya kita sudah minta maaf, ya, kita sudah minta maaf dan sebagainya, tapi orang tu mungkin dia maafkan tapi dia nak macam dulu, maksudnya dia nak layan kita apa semua, berdendam lagi, masih begitu. Kita kena ingat satu benda, tuan-tuan dan puan, ya, sahabat-sahabat semua, kawan-kawan semua, sebagai seorang manusia, benda yang kita telah sakitkan hati kepada orang tersebut dan kita minta maaf, dan sepanjang dia melalui benda itu, kita tidak tahu bagaimana dia mau survive. Hatinya yang terluka, macam mana dia ingin kembali kepada hatinya yang sebelum ini belum terluka. Jadi cara untuk orang yang mungkin tersakiti ini tenang dalam kehidupannya adalah memaafkan. Tapi percaya cakap saya, kita tidak akan mampu untuk kembali, maknanya seperti dahulu lah. So itu kenapa kita kena berhati-hati dengan hubungan sesama manusia. Kita tidak tahu betapa peritnya dia melalui saat tersebut. Kita tidak tahu betapa sakitnya dia melalui situasi tersebut, ya. Dan hubungan yang mungkin akrab akhirnya terputus, dan tidak lagi serapat seperti dahulu, disebabkan oleh rasa trauma mungkin, dan rasa takut untuk kembali kepada tempat tersebut. Sebab kita tidak tahu dia stres kah, depres kah dan sebagainya, kita tidak tahu. Jadi berhati-hati dalam pergaulan, berhati-hati dalam bicara dan sebagainya. Ya betul, Chal, jangan lupa dua perkara: terima kasih, minta maaf. Jangan ego untuk mohon maaf. Memohon maaf berarti kita berniat untuk jaga hubungan tersebut. Dan mohon maaf juga merupakan satu tempat untuk kita tenang dalam kehidupan kita jugalah, ya. Baik, jadi itu yang kita coba bincang tadi petang sebenarnya, tips jadi orang yang luar biasa. Saya juga ada ajar beberapa teknik tadilah, ya, teknik macam mana untuk kita adalah beberapa teknik-tekniknya. Dan umpamanya kawan-kawannya, saya ada bincang dengan Chal, maknanya kita akan buat satu program bersama dengan anak-anak yatim di KK, satu tempat. Masih lagi kita cuba untuk plan lah, untuk rangka. Dan kita juga akan buat satu program juga kepada peringkat-peringkat umur seperti 7 hingga 9 tahun, 10 tahun hingga 12 tahun, tingkatan 1 hingga tingkatan 3, 4 dan 5, kemudian tingkatan upper 6 and lower 6 lah. Kita akan cuba untuk buat satu program motivasi kepada mereka lah, ya. Bukan mudah untuk orang yang disakiti untuk dia kembali memberikan peluang kedua, namun sekurang-kurangnya kita tetap perlu mohon maaf, betul, ya. Apapun yang berlaku kita kena tetap minta maaf, ya.
orang itu maafkan ataupun tidak, kita serah dengan Tuhan. Tapi dalam pada masa yang sama kita kena paham dan kita kena tahu asbab kerana kita mungkin dia sakit, asbab kerana kita mungkin dia stres, asbab kerana kita mungkin dia terluka. Jadi pengajaran untuk kita supaya kita tidak lagi menyakiti hati orang lain. Cuba jadi manusia yang bermanfaat, cuba menjadi manusia yang luar biasa. Dengan mengamalkan 3 tips ini, tenang, rendah hati, permudahkan urusan orang lain. Benda ini tuan-tuan nampak mudah bagi kita. Perkataan yang mungkin selalu kita dengar, cuma berapa orang di antara kita yang mampu buat perkara seperti inilah, ya. Jadi terima kasih kepada semua. Saya juga memohon jutaan kemaafan. Pertama sebab live tadi petang mungkin agak kurang jelas, ya. Macam itulah kan. Sekarang jam pun sudah menunjukkan 91 minit malam. Jadi apa kabar semua yang hadir pada live saya ni? Masuk kita tengok balik siapa-siapa yang ada ni. Okay. Kita masih ada masa lagi untuk kita kongsi-kongsi. Cuma tadi saya mau jelaskan lah pasal apa yang berlaku, apa yang saya sudah sampaikan tadi. Saya suka ambil satu pepatah yang dalam satu cerita kartun lah. Dia cakap, yesterday is a history, tomorrow is a mystery, but today is a gift. Cerita kemarin merupakan satu sejarah, esok merupakan satu benda yang misteri. So bagaimana untuk hari ini? Hari ini adalah hari untuk kita menghargai detik-detik yang kita lalui. Kita tidak tahu besok ada peluang untuk kita memberikan manfaat kepada orang lain. Saya mau bawa kepada semua sahabat-sahabat saya, kawan-kawan saya, dan juga saya sendiri, supaya kita ada satu matlamat dan goal setiap hari. Bila kita ada matlamat, kita akan jadi orang yang efektif, orang yang sentiasa berada dalam keadaan yang mempunyai matlamat. Dalam kehidupan manusia, kita mau jadi orang yang hebat, kita kena ada matlamat. Kita mau jadi orang luar biasa, kita kena ada matlamat. Aku pergi kerja, aku mau di tempat kerja aku ni, aku mau bagi manfaat. Macam tu. Okay. Baik. Jadi selama kita live ni, kita sudah kita mau cakap apa? Kita sudah bersiaran sebanyak 3 kali di bawah satu tajuk program kita atur sampai jadi. Kita pemilihan tajuk ini adalah untuk supaya kita mampu atur diri kita supaya jadi orang yang lebih cemerlang lah, dengan perkongsian yang kita cuba berikan kepada semua orang, khususnya di siapa-siapa sahabat saya lah di FB ni kan, yang kenal saya, syukur. Mungkin saya dah buat silap, kita cuba untuk perbetulkan semula. Kita cuba untuk membina satu orang kata connection supaya kita sama-sama jadi orang yang hebat. Kita atur sampai jadi. Ya, kita ada di sini sahabat-sahabat saya di sini, ramai di sini. Okay. Ada 7 orang. Tadi ada sudah ramai yang view lah. Cuma apapun saya ucapkan untuk guru-guru, selamat berjuang dalam memartabatkan pendidikan kepada anak-anak. Sebab tadi ada pengumuman daripada Menteri Pendidikan yang kita akan mula mengajar mengikut tahap-tahap lah, ya. Tahun 1 hingga tahun 4 pada 22 hari bulan, manakala yang selebihnya pada 15 Julai. Begitu juga dengan tingkatan 1 hingga tingkatan 4 kalau saya tidak silap, ya. Jadi saya pun tidak sabar untuk bertemu dengan anak-anak murid saya. Sebab selama ni kita PKP, kita bagi kerja
melalui WhatsApp saja. Jadi kita coba untuk bagi kerja secara berdepan pula. Dugaan yang Tuhan bagi virus nih. Saya mau menyanyi, saya tidak pandai menyanyi. Saya mau buat TikTok lagi lah, saya tidak pandai. Cuma saya doakan kepada sahabat-sahabat semua, selamat menjadi orang yang hebat. Semoga Anda semua sukses selalu. Pada semua sahabat-sahabat, dan bagi mereka-mereka yang sudah berada dalam live saya ini, terima kasih banyak-banyak. Ini Abang Rosario, Zaim, Kopuk, Pipa Watching, Stella Stephen, siapa lagi, banyak, Ical, Arif Zulkifli, Amedin, Musliha, Amor, Asni Naming, ya banyak lagi lah sahabat-sahabat saya di sini. Saya rasa terima kasih banyak-banyak, terima kasih. So itulah yang saya coba sampaikan tadi jam 1 tadi itu, maknanya tips untuk jadi orang yang luar biasa. Pertama, tenang. Kedua, rendah hati. Ketiga, permudahkan urusan orang lain. So macam mana hari Anda sekarang? Kita ada Fazrul Iskandar, kita ada Isno. Yes, hai, selamat datang. Kepada sahabat-sahabat semua, terima kasih banyak-banyak sebab sudi datang ke room Facebook saya. Enap Enong, kasih banyak-banyak. Kak Faridah, saya punya keluarga lah di Lahadatu. Keluarga saya di Lahadatu, saya mengajar di Lahadatu since 2013. 2013 saya mengajar. Saya pergi ke Lahadatu pada bulan Desember 2012. Begitu ke tu? Lebih kurang begitulah, macam itulah. Kemudian 2013 mulai bertugas di sebuah sekolah di pulau, kemudian berpindah di sekolah besar di bandar. Setelah beberapa tahun saya kembali ke Kota Kinabalu lah, dan kini bertugas di Kota Kinabalu. Dan di antara mereka-mereka yang banyak menjaga saya macam keluarga mereka sendiri, inilah Kak Farida nih. So oke ke semua? Kita coba tengok lagi siapa lagi berada di sini nih. Saya web dulu untuk semua ya. Selamat datang, selamat datang, selamat datang, selamat datang. Oke, terima kasih. 9 menit. Mungkin saya akan bersiaran dalam tempo beberapa menit saja lagi sebelum kita sebelum kita tutup live kita ya. Saya nih kan sebelum saya berpindah keluar daripada Merin ya, saya berjumpa dengan keluarga inilah Kak Farida ini bersama dengan husbandnya dan juga anak-anak. Dan saya tidak tahu kenapa saya keluar pada rumah tuh. Saya sudah berpindah, saya pergi ke rumah orang. Yang saya begitu hasrat saya untuk berpindah ke tempat lain, dan air mata saya mengalir. Saya menangis. Biasalah, kita manusia kan, kadang-kadang perpisahan itu sangat menyakitkan. Oke, jadi gitulah. Banyak kenangan juga lah di Lahadatu. Oke, baik. Bila dalam keadaan tenang macam ni, barulah kita dapat dengar suara kita dengan jelas. Saya buat live
direct daripada rumah saya sendiri, ya, sebab semata-mata untuk menjelaskan live yang tadi petang agak kurang jelas disebabkan oleh bunyi angin, ya. Jadi isu kita ataupun topik yang ingin kita kupas ni adalah berkenaan dengan tips jadi orang yang luar biasa, yang mana saya cuba untuk berkongsi 3 tips. Yang pertama, tenang. Kedua, rendah hati. Dan yang ketiga, permudahkan urusan orang lain. Apapun, kita cuba apply ketiga-tiga tips ini dalam kehidupan kita supaya kita akan jadi lebih luar biasa. Start besok, bangun awal pagi, kita set dalam minda kita, set yang positif. Apapun yang berlaku semalam, kita mulakan kehidupan kita dengan semangat yang baru. Sama ada kita seorang suri rumah, sama ada kita seorang guru, sama ada kita seorang penjawat awam, swasta, kegiatan swasta dan sebagainya, kita cuba jadi insan yang boleh memberikan manfaat kepada orang lain. Saya mau bawa diri saya dan juga sahabat-sahabat semua, setiap hari cuba kita letakkan matlamat, apa manfaat yang aku akan berikan pada hari ini, ya. Kita coba, ya, kita coba letakkan matlamat kita setiap hari. Hari ini aku mau bagi manfaat dengan siapa? Pada hari ini, kumpulan mana, kelompok mana yang aku akan berikan manfaat dengan kelebihan yang aku ada. Jangan takut untuk memberi, jangan risau untuk memberi. Ada orang yang takut untuk memberi, antaranya adalah takut duit kurang dan sebagainya. Percaya, saat mana kita permudahkan urusan orang lain, saat mana kita beri sedekah, contohnya duit kan, kepada orang lain, Tuhan akan bagi kita dengan berlipat kali ganda, sebab kehidupan kita bukan satu kehidupan yang lama. Ya, Kak Farida Abdul Majid di antara insan yang nampak saya menitiskan air mata. Jadi saya macam, ya, biasalah tuh, kenangan-kenangan di lahat tu, ya. Terima kasih kepada Alvin Chin, terima kasih kepada Oliver Chris, ya, Cikgu Lucia, ya, seorang kaunselor di Lahad Datu yang banyak jemput saya pergi ke program sekolah. Terima kasih kerana beri peluang. Selamat datang kepada yang baru datang, okay. Dan semoga perkongsian kita, penjelasan kita pada malam ini memberikan sedikit sebanyak pencerahan kepada semua orang, kawan-kawan saya dalam FB live saya lah, insyaAllah. Okay. Iktat belum ada lagi. Iktat belum ada lagi sebab sekarang sudah mula sekolah. Jadi saya cuma buat dalam kuantiti yang kecil lah kepada mereka-mereka yang order. Saya buat tu pun sebab waktu PKP kita ada banyak masa kan, jadi kita buatlah iktat. Tidaklah pakar dalam buat iktat, cuma sekadar untuk orang cakap untuk mengisi kekosongan yang adalah begitu lebih kurang. Okay. Baik, jadi terima kasih kepada yang datang dalam room ni. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih like, terima kasih semua. So saya harap hari ini anda bertemu dengan insan-insan yang baik, dan cuba untuk kita jadikan diri kita yang terbaik lah. As a human, sebagai seorang manusia, kita tidak layak untuk buka aib orang. Apapun kesilapan dia, kesalahan dia, itu dulu. Contoh macam kita membawang dan orang kan, membawang dan orang, Sianu itu pernah begini, Sianu itu pernah begini, ya itu dulu bela dia, kesilapan yang dia pernah buat dulu, dan mungkin sekarang dia keep try to berubah ke arah yang lebih baik lah. Keep share the positive vibes. Terima kasih Oliver, ya, terima kasih. Ya, saya akan cuba untuk memberikan manfaat kepada semua kawan-kawan saya, walaupun ada yang pernah bertemu, tidak pernah bertemu kan. Saya ambil masa ni sebab tadi
live kurang jelas. Jadi sebab itu saya coba jelaskan untuk tips jadi orang yang luar biasa lah. 3 tips saja lah. Yang pertama tenang, yang kedua rendah hati, dan yang ketiga permudahkan urusan orang lain. Once kita apply these 3 tips in our life, kita akan jadi insan yang akan memberikan manfaat kepada orang lain lah, ya. Oke, ramai kawan-kawan saya sini. So, apa kabar semua yang ada dalam sini nih? Apa kabar semua? Apa kabar semua? Oke. Waktu PKP itu saya coba buat iktat, dan ini kira logo saya lah, Abang Boy. Auto balik kan, enggak apalah, Abang Boy iktat ya. Dan setelah mau habis PKP, bukan habis PKP, maknanya sudah mulai kerja nih, macam kurang ada masa untuk buat iktat lah. Tapi kita akan coba juga. Selamat datang semua. Saya bukan orang yang perfect, orang yang sempurna. Saya juga ada pernah buat silap, tapi kita coba untuk jadi orang yang memberikan manfaat kepada orang lain lah. Oke. Jadi saya rasa itu saja perkongsian saya pada hari ini. Saya rasa cukup penjelasan saya berkenaan dengan tips jadi orang yang luar biasa. Semoga semuanya baik-baik belaka. Saya mau menyanyi pun saya tidak pandai menyanyi. Saya mau bertiktok pun saya tidak pandai. Jadi macam itulah. Kita coba live dalam tempo berapa menit saja lagi, mana tahu ada yang mau memberikan apa tuh dia cakap tuh, pandangan, pendapat atau lah kan. Cuma kalau contoh ada penambahbaikan yang mungkin kita boleh buat, kita akan coba buat lah. Begitu saja lah. Mungkin boleh chat saya kan, untuk makluman semua lah kawan-kawan kan. Kami serancang untuk buat satu program live motivasi di satu rumah anak yatim di KK. InsyaAllah kita akan coba rancang Sabtu ni. Apa-apa pun nanti kita akan coba kongsikan di laman Facebook lah, berkenaan dengan projek program singkat bersama dengan anak-anak yatim di satu tempat lah. Kita sedang coba rancang dulu tempat tu, sama ada sama ada tempat tu available untuk kita buat sedikit perkongsian ataupun tidak. Dan kalau contoh macam available, baru kita akan war-warkan, dan teman-teman pun boleh sama-sama melihat lah, boleh sama-sama melihat dan juga menonton. Bagi yang pulang kerja, selamat pulang kerja, rehat-rehatkan minda, elak stres. Biasalah tu dugaan, ujian, dimarahan dan sebagainya tu satu, kalau kita terima dalam bentuk yang positif, maka dia akan jadi positif lah. Sebab kehidupan kita ni, kita perlu jadikan kehidupan kita, diri kita ni adalah daripada dalam keluar, bukan daripada luar ke dalam. Orang fitnah kita, orang caci kita, orang tidak suka kita, orang burukkan kita, biarkanlah. Yalah, kita terimalah. Mungkin ada orang pernah tanya saya lah, macam mana tuh kalau orang selalu kalau orang selalu hina kita dan sebagainya, umpat kita benda yang tidak betul. Satu, nasihat saya, mulut manusia tidak boleh tutup. Jadi biarkanlah apa yang mungkin betul kita ambil dan kita coba untuk perbaiki. Yang tidak betul tuh kita coba ambil juga, dan kita coba jadikan sebagai penambahbaikan dalam kehidupan. Elak untuk situasi yang menentukan siapa anda dalam. Pastikan anda yang tentukan siapa anda daripada dalam keluar. So, cipta suasana yang positif. Kalau suasana itu tidak positif, dia jadi negatif, maksudnya anda telah mengizinkan diri anda menjadi mangsa kehidupan. Saya pernah cerita sebelum ni kan, di live saya yang ketiga sebelum ni. Jadi
jadikan diri kita ini seorang insan yang kita pegang remote control. Depan kita ni screen TV lah, kita pegang remote control. Apa yang kita lihat kita mampu mengubahnya. Kita mau tengok channel 1, kita tengok channel 1. Kita tengok channel 2, kita tekan channel 2. Terima kasih Perez Petrus, terbaik. Terima kasih banyak-banyak ya. Mananya kita tidak terkesan dengan dunia luar, sebab kita hidup daripada dalam keluar. Bila kita hidup daripada dalam keluar, kehidupan melalui saya, maknanya kehidupan yang negatif. Bila melalui kita, dia akan menjadi positif ya. Pastikan kita yang kawal situasi, bukan situasi yang kawal kita. Pastikan kita tidak menjadi mangsa kehidupan. Pastikan kita yang tentukan siapa diri kita di dunia ini, bukan dunia yang menentukan siapa diri kita. Macam apa maksudnya? Maksudnya adalah bila kita cakap saya selalu difitnah, saya teraniaya, saya begitu begini, maksudnya anda telah menjadikan diri anda mangsa kehidupan kepada diri anda lah. Anda telah menyatakan kepada dunia bahwa anda orang yang teraniaya, jadi dunia akan memperlakukan anda seperti itu. Anda telah menyatakan kepada dunia bahwa anda merupakan orang yang selalu diumpat dan dicaci, jadi dunia akan melakukan anda seperti itu. Sekarang elakkan benda-benda yang negatif. Kita yang menentukan siapa kita di dunia ya. Daripada dalam, we a positive person, kita keluarkan, kita cipta kita cipta dunia suasana yang positif. Di samping kita berada bersama dengan insan-insan yang kita sayang lah ya. Oke. Selamat datang semua, selamat datang. Oke. Jadi begitulah biasalah kehidupan. Bukan bermaksud saya tidak pernah ada masalah. Saya juga pernah ada masalah. Sebelum ini pernah ada masalah. Saya nak tahu lagi besok mungkin saya ada masalah dan sebagainya, dugaannya. Tapi kita coba tenang, supaya kita jadi insan yang sentiasa tenang, rendah hati, dan mempermudahkan urusan orang lain. Amalkan 3 benda ini, InsyaAllah kehidupan kita akan lebih baik daripada sebelum ini. Kita akan jadi manusia yang luar biasa, dan kita pasti akan mendapat sahabat, kawan, kasih sayang yang kita tidak pernah sangka-sangka ya. Saya buat di FB personal life saya ni sebab ramai kawan-kawan saya ada di FB ni, dan saya mohon maaf sebab ada juga di antara kawan-kawan yang add saya tapi saya tidak dapat approve disebabkan oleh kawan yang sudah sampai limitnya. Sometimes saya cuba untuk cari di friend saya di Facebook yang mungkin dia tidak aktif. Maksud tidak aktif tu maknanya dia sudah tidak guna Facebook tersebut, ataupun mungkin dia sudah deactivate, ataupun dia sudah apa-apa sajalah ya. Jadi saya akan cuba untuk beri ruang kepada sahabat-sahabat saya yang mungkin baru ingin bersahabat dengan saya. Itulah okay. Jadi saya rasa dari tadi jadi saya rasa sampai situ sajalah ya perkongsian saya pada hari ini. Semoga apa yang kita kongsikan pada hari ini bermanfaat kepada semua manusia, diri saya sendiri, dan kita akan bertemu lagi dalam sesi yang akan datang. Next time let's talk about mental health. Boleh ya, nanti kita akan cuba untuk bercerita berkenaan dengan kesihatan mental. InsyaAllah doa-doakan semoga dipermudahkan urusannya. Thanks Oliver atas cadangan ya, baik cadangan, terima kasih banyak-banyak. Jadi terima kasih dan terima kasih. Semoga kita akan bertemu lagi pada live yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Tidur lena, maafkan semua orang. Semoga kita jadi insan yang cemerlang dunia akhirat ya. Bye. Terima kasih banyak-banyak.